Vamos a la playa. Mm, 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 mm. E vamos a la playa. Capo, Mm, vedi che i guaglioni mm, qua mm, non hanno parlato. Vamos. Ah, Però sto capo rosso a rinda là, ui. Ah, ma di Ma massimo. non vuole parlare, non vuole Ma, parlare. ma, ma va io, non ti preoccupare, va io, va io. Allora fammi sentire un poco. Che mai vi dice tu a me quella fatta, quella soffiata Oh, non che par- sa. Tu non sai, parlo. sai quella soffiata, Maricia finale. Ha capito? Chi lo vince sta mondiale? Chi lo vince? O Brasile! O vince o Brasile! Sì, Però non sicuro. mi fa niente! O vince o Brasile! Io t'ho già cire. 3-0 vince, Non 3 a sia 0. mai È stato sbagli, non sia mai sbagli e ti scasso. No! Ti scasso. E aiù. Ha detto Brasile allora? O Brasile. Vabbè, fatemi una vaga da magliere, ma. Voglio! Avevo finito poco, eh? Ti stai girando tutta la classe per trovare quello. E stai spendendo solo soldi in coppia scommesse. Non è vero, mannaggia, t'ha detto noi a magagnare sta posizione, mo piglio sta bolletta, t'accatto una bella piscina che la villa, vabbè, o la villa che la piscina, che vuoi? Mamma cara, t'ha detto che io vinco il mondiale. O no? Tu, Che sei? Chi t'ha detto? non ti preoccupare tu, o saccio io, mo vedo io, non ti preoccupare. La buona. Accompagnati alla signora io. Allora ha parlato? Ha parlato? Allora- Che ti ha detto? Chi lo Sì, vince m'ha il mondiale? M'ha detto, ma no, a prima di tutto lascia sta voce nel Allora puntiamo tutto su Allora, Brasile. Abbiamo puntato tutto coppa il Brasile. Però no, a vascia voce non ti fa sentire, se no, Ha già capito, ha già capito. se no ti metto casco come a me, guarda. Fai sta fine. Capo! Capo! Quello. Hanno levato la mezza la partita. Ma che dici, biondo loco? A finale non si gioca più. Ma che sto Non si dicendo? può scommettere più in coppa a finale. Ma noi stiamo. So diurni che so. Mannaggia Eh, Gesù ma hanno levato la Cristo. mia.